Praise the Lord. Sa vakabula tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa. Vakatalega kina vei keda na lalai, keda sa yadra toka na mataka ni siga nikua. 5 na kaloko ena katalau mana na Radio Fiji One. Se vei keda sarava tiko na Facebook ni Souls to Jesus. Ni bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Se vei keda sara television toka, Daily Compass, ena Mai TV, Channel 4 ni Walesi. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani vei keda ena siga vinaka nikua. Vei turaga bale, vei marama bale, matanitu e tolu ni noda vanua lomani o Viti. Vanua vakaturaga o Kubuna, ni bula vinaka. Ni vakarorogo tiko beka mai na veituraga bale, ni sa bula vinaka mataka ni siga nidai. Na matanitu qaqa na Burebasaga. Vei kemuni na kena veiliutaki, au sa vakabula tiko yani, vakayadra tiko yani na mataka ni siga nikua. Sega tale ni guilecavi na veitacini qaqa na Tovata, Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Au sa vakabula tiko yani, vakayadra tiko yani ena mataka ni siga nikua. Sa na 14, vakatalega kina na tikina e 195, kei na veikorokoro vakaviti 1193. Na vanua ni cakacaka, tikotiko vagalala, vakatalega kina na vanua ni veivakavaletaki, na veikoro lelevu. Ni bula vinaka, kevaka ni dola walesi toka, sarava toka beka na television, se ko raica tiko ga nomu ivolamata. Ni bula vinaka taucoko ena mataka ni siga nidai. Ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou na noda yacova tale mai dua na mataka vou, dua na bula vou, dua na siga vou. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na noda Kalou ena siga vinaka nikua. Noda lesoni eda tiko na Same 1. Lesoni rogo levu, na lesoni e dau wiliki vakalevu. Ia lesoni tale ga sa bau cokacokataka yalo sara ga. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. O sa ka oti tiko na veimataka sa oti. Da sa mai tiko sara na naba tolu. Na tolu na vanua e kauta mai na curse. Ke baleta ko na tiko na tolu na vanua oqo ena kauta mai na curse. Kevaka ko vinakata na blessings, nona veivakarautaki, nona katuba tadola na Kalou, ia iko mo na lako tani mai na vanua tolu na vanua oqo. Au kila ni levu na vunau kei na dau vunau, vakayagataki ga vakalevu na tiki ni Vola Tabu, ia e sega ni tara sara na we ni vako me lako sara kina va noda bula sara ga na veisiga. Ke bale naba dua e tukuna tiko na nodra sala na ivalavala ca. O ira na tamata sega ni kila na Kalou, kua sara ga ni tiko vata kei ira. Kua sara ga ni lako na vanua era tiko kina. Kua ni vakaveiwekanitaki iko vata kei ira. Vakavo ga ke ko tukuna tiko yani na vosa ni Kalou. Kena ikarua, se tiko na nodra itikotiko, se tu ena sala na ivalavala ca. So era vakavulica tiko na ca, sega na Kalou, ca na Kalou, ca o Jisu. So sa ca sara ga, ya tamata ca. Kaya na iVola Tabu, the wicked, tamata ca. Kena ikarua, na nodra itikotiko, na nodra sala na ivalavala ca. Qo ko ira era kila tiko na Kalou, era soli bula vei Jisu, rawa ni ra papitaiso, rawa ni ra lako tiko i lotu. Ia nodra ivalavala e tautauvata ga kei ira na tamata ca. Era na ivalavala ca. Nodra ivalavala e ca. Aleluya. Sa soli bula. Sa lako vata kei Jisu. A kila na iVola Tabu. Ia, nodra ivalavala e ca. Mo kakua ni lako kina, kakua ni ko tiko kina, kakua ni vakaoti gauna kina na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Keda sa mai tara sara tiko naba tolu, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Qo na vanua oqo e dau levu sara ga e tacori kina baleta ni dauveivakalialiai e sega ni laurai na vanua ya. Keda nanuma e normal tu baleta de dua na noda bula sa normal tu ga na ka era cakava tu mai na qase. Era dau talanoataka na nodra bula o ira na wekada era toka voleka vei keda, se o ira na wekada era sega ni tiko vata kei keda. Dua beka na koro, da kaseta tiko beka e dua na mua ni koro oqo se dua na mua ni koro ya. E draki tu ni bula ni iTaukei ya. Noda kudrukudru ira mo se na noda vosa vakasolo kakana. Qo na nodra vanua na veivakalialiai. Era vosataka qo, era vosataka qo, era vakalewa qo, era vakalewa qo. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu e tolu na vanua oqo mo lako tani mai kina. Baleta kevaka o lako tani mai kina, ko na sotava na nona veivakurabuitaki na Kalou. Ia kevaka o tiko kina, iko na sega ni bless-taki iko na Kalou, iko sa dreta tiko mai. Iko dreta tiko mai na curses. E tu i vuravura oqo na curses. So na yalo ni curse qori ena lako mai ki na nomu bula, mai vakacaca na nomu bula ena siga vinaka nikua. Se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Veiwekani, siga vinaka nikua, au sa kaya tiko na vica na mataka sa oti, dua na vanua ni veivakalialiai oqo na vanua ni gunu yaqona, se vanua eda dabe toka kina keda na iTaukei. Levu na gauna eda vakalialia tale e dua, duidui beka na noda lotu, se duidui beka na noda mata vakabauta. Levu na ka eda duidui kina. Sa levu sara ga na ka eda vosa kina, da dusia, da butuka sobu, da kaseta. Biu sara kena veivakalialiai ena social media sa tu nikua. Na vakaloloma ni vakaloloma ni vakaloloma ni bula. Au sa veivakauqeti tu ga yani, au sa domo ni Kalou tu ga yani vei dua vakarorogo tiko mai nikua. Dua beka na turaga, dua beka na marama, veikoro vakaviti, koro vakacakacaka, se mai vavalagi, iko sema tiko mai na Facebook ena siga vinaka nikua, au via kaya vei keda, Kalou vinaka na tamata. Sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Au nuitaka ni na vuku vakayalo vakalomalagi na noda ena mataka nikua, ni da rogoca na vosa ni Kalou da rogoca tiko nikua. Ena drotaki keda na curse, se na yalo ni curse. Ena drotaki keda, baleta na cava? Keda sa tiko na nona iseru na Kalou ena siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Rauti keimami vakavinaka na nomuni vosa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veisiga ni mataka ko ni na dolava. Vinaka vakalevu Turaga na lesu ki na normalcy. Ena sega beka ni taucoko sara, ia e dua na vanua ke ena basika kina nomuni veivakarautaki na neimami Kalou na siga vinaka nikua. Keimami dabe na vakabauta, keimami dabe na vakanuinui, keimami masu vei kemuni neimami Kalou, ni kemuni na veisotavi ki na bula yadudua ena mataka ni siga nidai. Me dokai, me rokovi ga kina yacamuni, keimami cuva ka masu, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni.